dire, comme c'est pas évident non plus de trouver des aides transgressifs à tous les coins de rue, on se quitte avec deux gros jeux vidéo bien bourrins qui s'inspirent de films de genre connus ou s'apprêtent à être adaptés au cinéma. Je parle bien sûr de Just Cause sur le grille-pain de Microsoft et de Spy Hunter sur le transistor de Sony. Dans les deux cas, hélas, c'est ni l'originalité ni le fun qui les étouffe. Doté d'un héros qui ressemble comme deux gouttes d'eau à Antonio Banderas, qui shoot en faisant des cabrioles improbables et qui affronte des politicards corrompus et autres cartels de la drogue, Just Cause pose clairement son décor en pompant la trilogie toute pourrie de Robert Rodriguez, dont l'imagerie et le contexte auront finalement eu raison de ses considérables faiblesses cinématographiques. Hélas, il faut bien plus qu'un héros charismatique et qu'une ambiance mexicaine pour torcher un bon jeu, surtout quand les doubleurs français imitent l'accent ibérique aussi bien que je parle le burkinabé. Et alors là, je peux te dire que putain, il y a des passages, c'est juste pas possible. Dans la scène de début, les mecs, ils sont censés dire, tu vois, bon, on va essayer d'aller choper le gringo là-bas pour lui mettre. Et quand les mecs, ils parlent, t'as l'impression que c'est des gamins du 16e arrondissement qui sont en train d'essayer d'imiter l'accent ibérique, c'est juste pas possible, quoi. Une catastrophe. À ce niveau-là, le doublage français est une catastrophe généralisée par rapport aux jeux vidéo. C'est quelque chose qui arrive tout le temps et j'ai rarement vu une adaptation qui soit bien doublée, quoi. Car au-delà de sa prouesse technique, qui permet de visiter en temps réel le terrain de jeu le plus vaste conçu sur une console, Just Cause n'arrive jamais à développer un concept et un gameplay à sa mesure. Malgré des séquences de fight spectaculaires, on s'emmerde ferme dans cet actionneur linéaire, répétitif, aux quêtes annexes sans intérêt et qui n'exploite jamais les possibilités de son décor. Ça voudrait ressembler à du GTA, mais hélas, ça n'en propose que l'immensité des paysages. Et rien d'autre. Produit totalement aberrant, Spy Hunter Nowhere to Run ne devait son existence qu'à la volonté d'introniser The Rock en tant qu'avatar principal du jeu avant que la franchise ne soit adaptée au cinéma par John Woo. Le film fut longtemps annoncé, mais le réalisateur est depuis parti vers d'autres horizons, en particulier sur Stranglehold, qui n'est autre que la suite en jeu vidéo de son mythique à toute épreuve. Du coup, même si The Rock est toujours lié à une future adaptation de Spy Hunter, ce nouvel opus débarque maladroitement sans film éponyme pour le promouvoir. Ce qui est tant mieux, puisqu'aucune pub intempestive ne convaincra les fans d'un film hypothétique à acheter ce produit bâclé, à la réalisation et au gameplay antédiluvien qui ressemble à n'importe quel actionneur de base. Un pur bidon de lessive, mais sans pub, pas sûr que ça lave plus blanc. Elle était bien celle-là.